N'en eus ket in Breizh, n'en eus ket unan, n'en eus ket ur sant, evel sant Erwan. N'en eus ket ur sant, evel sant Erwan. Unan all zo neuze, n'eus ket. In brezhoneg n'eo ket aes gouzout petra respont d'ur goulenn 'vez-se. Pa vez negativel ar frazenn e ranker respont nann pa vez lâret oui in galleg. Da skouer, 'peus ket met daou vugel? Nann, 'meus ket met daou vugel. Evit lâret ar c'hontrefed faota respont geus. 'Peus ket met daou vugel? Geus, tri bugel 'meus. Oh, pop, pop, n'eo ket gwir an dra-se. BBB, gwir mat ez eo. Setu B, petamant gev, 'vez implijet peurliesañ pa vez respontet ar verb bezañ, met stummoù all zo ivez. N'on ket rechter da gompren? Gont, tamm bihan. Ranket 'peus ker? Gran hat. Setu, chañs vat dac'h. All right, hit it.